belai kino koktoma kaham o bwthai saibo kothok belai kino makai kaham among kha Jampuijala blok bai khobjak Dwarkai Kalai kami Pradip koloni bagano bina bagan bebang tongo Khwlai lebu anaros tai bebang tongo tai Kusumai bo naithok ke thai tongkha butang trang ke thai tongkha Kusumai bufang belai kino bino bwthai bo thaske thaikya bo ong bai se bin khungsoli tong Pradip Kalai bo belai kino kesarang bo nogo hena asu tongnu sungsaikya bo bino bagano bo lesuro tongo bo belai kino kesarang tabo bin khuktin lokono kok khlaimani bo tom kok sak nai tongli mampini bukha tv Mereka darah sini mana di persampai roto omah herok je Kusumai rok kajak nuja main nung ke mana nino Kusumai rok lah nung on tahu market do on kari tongo market do besar pali tongo besar pali kayo baksa ka ang ba ang no cara ribu ang na kayo ang badan upaya kisut lagi mungkin Kusumai ang badan nu besar pali tong Hati roko. Halma neka sorry sab. Wajib bwthai 30 taka ka phalo. Ar Kusumai ni tong jat tong jaga. Anara duita jat tong. Kaisa kasak jat, kaisa omhai jat. Aw ka bwthai kasak. Aw ka taisa num nai thobon thlai. Nung ombai je ni no Kusumai kai me ni nu khungrok. Yo jaman. Tai onya nu ko. Ani oboto ang nukhung chalao songna ni kai meya. Hai nang obo sok bai sikai ro ang bazara thangso age chere sem bab sung loge tama pathai nei chari jaga ka Kusumai gaba ang kaya na nei ai ka bon mora ni sawi basap hitubui kai dipementa japhang hu Ar ko sat apa hol ko ni kai o tinta step oi 1000 ta to tinta step tong na tinta step tinta ta kom tong kai ni ni jaga anoro tong bipa tong Kusumai tong lecu tong angkala lebu tong angka komla tong angka dragon bahan phangtam sukai rusa drep buini sanya drep eko silong chung nas pati mana au phangsa phangne tong angka kantalibu khuni tong au phangsa phangne kantalibu ko ta bothayan thain tong ka angka bore kasak dar bahan tong ang baksa to sin proko omah herok khlaya mana omah hukber pan rok mana khlaya ta je mui dikini khlaya ning bornon tom sanam sung bravo je jaga jumi tong na hingka ang haini kai di sarangai sele rok tang lai di omah hai phol kai na niklai sarangna ni dorkar nang chung jang ni sani si tira na khlai ji chung ngini ko bobo hati talang jeni no Kusumai talang ang ba jongpuit lang talot lang hingka jirainat lang chomrot lang agar prat lang jangan mu to mo jaga mu ka dakhai koloi blok ka ani blok hingklai Jampui ni mu ke sa ani mu ka Pradip Kalai hombai ngata Kusumai ke jemuman ke bobo jora furmun ke sa asar mas na asar 2 mas asar bai sirap dong asar sirap na Terau to payo ang rohi butung hai ka roho baksa tu market ka bang langa bisi brano kom roho ta